Cuma satu orang doang nih motong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang dulur-dulur. Hari ini kita sekarang sedang berada di daerah Mauk, yaitu tepatnya di daerah Ketapang. Sekarang kita lagi ada di lokasi pemancingan baru nih, yaitu pemancingan ikan cair. Hari ini kita bersama rekan saya Cang Idin. Cang Idinnya nih lagi sedang ngerakit. Ini Cang Idinnya guys, lagi ngerakit spot lokasi yang berada di Ketapang. Ini lokasinya daerah lebih tepatnya daerah Bubulak. Pemancingan harian 10.000. Lokasinya sih lumayan elastis, adem. Jadi yang nggak kuat nahan panas, banyak ada saung. Nah, ada 3 saung plus berikut pohonan juga. Nah, hari ini kita lagi mau ngerakit dulu guys. Oke, ikuti terus Mancing Mania Tangerang, Cang Idin. Loba ibu-ibu nu rancing teh.